ꞌchiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, thị xã ꞌMướng Lai hên ꞌpộn dọn, ꞌmen ꞌpứng thăn ꞌhướn ꞌhặn ꞌchiến ꞌláng, ꞌmí ꞌme ꞌnặm quảng khoang saư ꞌnguộc ꞌnguộc. Pom ꞌpú piếng phả ꞌcọ sóng tỏng cuông ꞌváng ꞌnặm ꞌlé chăn ꞌngám ta, chum yên dên sáng. Dú ꞌpá tu phái bương Bắc khong tỉnh Điện Biên, thị xã ꞌMướng Lai đảy pá ꞌpú bảng ỏm. Phông ꞌnị níu ꞌchuốn ꞌkhé ꞌmá bớng ꞌlé dử dảm ꞌpưa ꞌluống chăn ꞌngám sáng sương. Chắng ꞌto ꞌphắng ꞌquám ꞌtố ꞌmá ꞌMướng Lai, ꞌcọ níu ꞌchưa đảy ꞌcốn ꞌkhé dú lai căm lai phường khửn ꞌmá bớng ꞌlé dử dảm phông đin ꞌnị. Té thành phố Điện Biên Phủ, điệp ꞌtoi theo ꞌtáng luông 12, cai 101 cây số ꞌmứa phái bương Bắc. Khảm cai ꞌchu dan ꞌtáng tộp só ỏm ẻo, ꞌpứng ꞌnáo ꞌpú ta phắng sung, ꞌcốn ꞌkhé ꞌchí ꞌmứa ꞌhọt thị xã ꞌMướng Lai, thị xã ꞌnọi nhất cuông ꞌtếng cá ꞌmướng thuộc tỉnh Điện Biên. Kéng ꞌva đảy ꞌlé ꞌsướng nuối ꞌmá ꞌhọt sửa chắp nẳng nả ớc khong đin ꞌmướng. Thị xã ꞌMướng Lai quảng ꞌhế ꞌhọt 12.000 héc-ta, chắng ꞌmí song phường kéng xã ꞌnưng, cắp cai 15.000 ꞌcốn dân kin dú. Dứn cá chom ꞌpú sung phó ꞌlống hên thị xã ꞌMướng Lai, ꞌquá cắp ꞌmó ꞌmơi ꞌquá ꞌlé chăn ꞌngám ta. Lák cắp ꞌchu thị xã ứn ꞌmí lai ꞌhướn sung lai thản, ꞌcốn cắp xe pay ꞌmá phọn ꞌnướng cay dứt dứt. ꞌMướng Lai chum yên báu ꞌnặn báu ꞌnướng săng. ꞌTếng cá thị xã chắng dai dát ꞌmí kỉ công sở kéng khách sạn đảy tẳng téng quảng khoang mẳn na. Khu ꞌpộn dọn ꞌsứa nẳng ꞌnị ăn lỏ ꞌpứng thăn ꞌhướn ꞌhặn síp ꞌdiến căn, điệp ꞌtoi song phạ ꞌnặm cắp ꞌluống chum yên dên sáng. Kéng ꞌva dản pay dú ꞌnị ꞌlớng ꞌpá ón khản van, níu ꞌchưa ꞌkhé lai căm lai phường ꞌmá bớng ꞌlé dử dảm. ꞌMứa ꞌhọt ꞌMướng Lai ꞌva phaư ꞌhế chẻng ꞌcọ ngắm ꞌhia ꞌnị chom ꞌto thị trấn ꞌnọi, cắp ꞌchu đang ꞌhướn ꞌhặn nối ꞌdiến pải pớp điệp song phạ ꞌtáng. Sỉm ꞌtáng luông quảng khoang khăn chăn dú cang ỏng thị xã báu ꞌmí lai ꞌcốn pay ꞌmá. Mắn mắn chắng hên ꞌmí kỉ bảng xe máy ô tô pay cai. ꞌToi ꞌcốn dân thị xã, xe pay ꞌmá ꞌphắn lai ꞌmen xe tải chiên ꞌkhé té phông ứn ꞌmá. ꞌPo ꞌme dản pay dú ꞌnị ꞌtếng ꞌvến ꞌphắn lai lỏ ꞌmứa ꞌhay, căm ꞌmá báu pay ꞌmá kỉ lai. ꞌPưa dỉn thị xã ꞌlớng chum yên báu ꞌnặn ꞌnướng săng. Cắp bón kin dú ꞌcứm nao dên sáng khong phông pá ꞌmướng ꞌpú Tây Bắc, thị xã ꞌMướng Lai ꞌmen phông kin dú ꞌcứm dên. ꞌCốn thảu ꞌTáy đón ꞌMướng Lai ꞌtố, ꞌlé ꞌváng ꞌnặm saư ꞌnguộc ꞌnguộc, phaư ꞌcọ báu ngắm. Cón ꞌnị bón ꞌnị ꞌmen ngon ꞌnưng khong ꞌme ꞌnặm ꞌTé lay ꞌlộ ꞌlộ. Lăng ꞌnị ꞌchớ ꞌdệt thủy điện Sơn La, ꞌme ꞌnặm đảy pản phai căn ngăn, ꞌnặm ꞌnhưng khửn, báu ꞌchom ꞌto ꞌdệt hảư thị xã ꞌsặm khăn chăn. ꞌPo ꞌme dản pay dú ꞌnị ꞌnhắng túc đảy lai pá củng. Kéng ꞌva ꞌnăng ꞌviạk túc pá ha củng ꞌcọ ꞌngai đi ꞌsứa. Tứn ꞌchạu ꞌpứng khảng ꞌhứa ꞌpé khong ꞌpo ꞌme báp ꞌmo túc pá ha củng mết ꞌcứn, ꞌcọ au pá củng ꞌmá tốc ꞌlạt khai cắp ꞌluống ꞌmuôn ꞌmớng ꞌnắt chaư. Té báu chắc kỉ ꞌchua ꞌlới ꞌmá, ꞌpo ꞌme thị xã ꞌcọ ꞌlớng ꞌpắn kiẻo cắp ꞌme ꞌnặm. Chải căm ꞌmá ꞌchu bóng điện dú ꞌhím ꞌtáng đảy khay ꞌhung ꞌhưa. Thị xã ꞌMướng Lai ꞌnọi cuông ꞌluống chum yên dên sáng, sóng tỏng khảu cuông ꞌváng ꞌnặm ꞌlé chăn ꞌngám ta. Đảy dứn cá ꞌpú sung ꞌlé ꞌlống, chắng hên đảy mết ꞌluống chăn ꞌngám ꞌhung ꞌhưa khong ꞌMướng Lai. Liệp song phạ ꞌnặm ꞌmen ꞌchu theo ꞌtáng pủ nhựa quảng khoang ꞌmắn ốp ốp, ỏm ẻo, ꞌlé ꞌsướng ꞌvá phải ỏm bằng ꞌpứng đang ꞌhướn ꞌhặn ꞌmướng ꞌngọi mẳn na. Mắn mắn nẳng cang ꞌváng ꞌnặm hên ꞌpứng khảng ꞌhứa pay ꞌmá, Tạ hảư hún ảnh khong thị xã ꞌmá căm ꞌcứn săm khăn chăn ꞌchum yên. Seng điện té ꞌchu đang ꞌhướn ꞌhặn sóng tỏng ꞌlống ꞌvắng ꞌnặm, săm ꞌdệt hảư thị xã ꞌhung ꞌhưa khăn chăn ꞌsứa hên ꞌluống ꞌchum yên dên sáng khong ꞌmướng ꞌlay pang khay. Lai ꞌcốn ꞌcọ báu ꞌhụ. Thị xã ꞌnọi ꞌnị ꞌcọ khảm cai ꞌpứng khổ ꞌdạ ꞌchá báp ꞌmo, ꞌchớ dản pay ꞌvứa kin dú nẳng ꞌhím ꞌme ꞌnặm ꞌté, ꞌnặm lay tiêu, ꞌvứa căm ꞌphóng phôn ꞌnóng ꞌlựp thuôm. Cang ỏng thị xã dú cuông phiêng ꞌlỏng kép, bón sam ꞌme ꞌnặm cộp khong ꞌme ꞌnặm ꞌté, ꞌnặm ꞌna, kéng huổi ꞌnặm ꞌlay. Pi 1990, thị xã chuốp phôn ꞌnóng ꞌlựp quát lay. Lăng ꞌnặn lai ꞌcốn ꞌcọ pay ꞌnhại ꞌmứa dú bón ứn. Tón đin ꞌnị ꞌcọ mong ꞌlẹo săm mong ꞌsứa. Lăng chăm 30 pi, khảm cai lai ꞌchu phôn ꞌnóng ꞌlựp thuôm, ꞌmướng ꞌlay ꞌcọ ꞌhựt khửn mả khay ꞌsướng ꞌmự ꞌnị. So ꞌmự báu ꞌhế tái định cư ꞌlẹo pay ꞌva ꞌhướn khỏi ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌcọ kin dú ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌcọ chặt vặt thứ song ꞌmá ꞌlẹo, ꞌmá khăng khảu vệ sinh vệ sọc ꞌlẹo, ꞌmắn ꞌcọ báu đảy ꞌpẹ saư. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌva dảo ꞌhướn ꞌlẹo so cang ꞌtáng pay ꞌmá ꞌlẹo, báu ꞌmí bê tông, báu ꞌmí đường nhựa săng. Hák ꞌva khay so tái định cư ꞌmá khay ꞌlẹo khửn ꞌmá khu vực tái định cư ꞌlẹo khay ꞌlẹo so cắp cớn ꞌnặn ꞌlẹo rất là ngắm. ꞌLẹo so ꞌtáng cang ꞌhọng pay ꞌlẹo ꞌmí đường nhựa, đường bê tông. Đấy, ꞌlẹo ꞌcọ ꞌva dảo ꞌhướn ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ pên khẳng giấy, pên thẻng giấy, ꞌlẹo ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí hả pên tương tự pay ꞌva khẳng thành phố. ꞌLẹo dú ꞌpẹ dú saư đi. ꞌLẹo ꞌcọ ꞌva khay khửn ꞌsúm khỏi ꞌlẹo ꞌcọ khửn đảy hưởng ꞌnặm ꞌnay ꞌmá. ꞌMắn ꞌcọ ꞌmí ế ꞌmí lai, ꞌmí đi ꞌmí ngắm. Cón ꞌnị ꞌnọ thẻo ꞌtáng luông 12, kéng thẻo ꞌtáng luông số 6 ꞌmứa cai thị xã ꞌMướng ꞌLay, chắng ꞌmí ꞌpứng thẻo ꞌtáng ꞌnọi. Mỏi ꞌtưa phôn ꞌlống, ꞌsán xã phường ꞌcọ báu pay ꞌmá đảy. ꞌTáng ꞌmưn ꞌpúng sái ꞌnhai cớn căn. ꞌKhạy ꞌnị thẻo ꞌtáng khảu ꞌmứa ꞌhôm trung tâm hành chính khong thị xã ꞌcọ đảy khay quảng pay ꞌmá ꞌngai đi. Pom ꞌnặn ꞌmí hàng síp thẻo ꞌtáng ứn lông ꞌliến pay ꞌmá cang ꞌchu tuyến phố dú song phạ ꞌnặm. ꞌChu sỉm khua nháư mẳn nả đảy tẳng téng nối ꞌdiến song phạ ꞌnặm. Báu ꞌchom to ꞌdệt hảư thị xã khăn chăn ꞌsứa, ꞌnhắng ꞌchoi dửa dản pay pay ꞌmá, piến ꞌlẹ sư khải ꞌchương ꞌháng cắp ꞌchu phổng ứn ꞌngai đi ꞌsứa. ꞌMướng ꞌLay khay ꞌcọ khăn chăn sáng sương, hák ꞌva ꞌcọ ꞌchông yên dên sáng, báu ꞌphọn ꞌnướng ꞌmen khu ꞌpôn dọn khong tón đin phổng Tây Bắc ꞌnị. ꞌMướng ꞌLay chăn ꞌngám ꞌchum yên dên sáng, báu ꞌchom to ꞌmen bón kin dú ꞌluống ꞌmí huổi hong pá ꞌpú, ꞌhứ ꞌmen ꞌtếng cá ꞌluống khăn chăn ꞌcoi kin ꞌcoi dú, pá ón khản van khong phủ ꞌcốn dú ꞌnị. ꞌCọ ꞌtẹ ꞌhứ cắp chén lảu ải hom khong ꞌpo ꞌme ꞌTáy đón ꞌnhó tỏn khék ꞌmá dam. ꞌHứ ꞌsúm ꞌháu ꞌcọ ꞌchí hên đảy ꞌluống ín sương, pá ón khản van khong ꞌpo ꞌme dú ꞌnị. Sau cáo ꞌmới khék ꞌchu tón béng khảu sén, tảng béng đảy au bẳn ꞌmắn ꞌcọ ꞌdệt, tảng ꞌchựa ꞌmắn ꞌcọ kin chép ải hom, chắng ꞌmí nẳng phổng ꞌnị. ꞌChí ꞌdệt đảy béng khảu sén, ꞌchu ꞌnhính sau ꞌTáy đảy téng ꞌdệt lai ꞌngon, té ꞌlự au bẳn ꞌmắn ꞌcọ ꞌlẹo tôm tăm ꞌlé pẳn ꞌniếng niêu, ꞌdệt pên piếng béng khảu sén. Tón khảu béng kin phói kin ꞌmắn ải hom chép khong ꞌmắn ꞌcọ, pom híp cắp chén lảu, săm kin chép nắt chaư ꞌsứa. Khảu sén khong khỏi ꞌsứ ꞌmí song loại. Loại ꞌnưng ꞌsứ au khảu ón ꞌdệt. Loại thứ song là au ꞌmắn tủn ꞌdệt. Loại au khảu ón ꞌdệt ꞌsứ ta, trước khi ꞌdệt ꞌsứ ta đảy ꞌhôm. Lăng ꞌmá ꞌmự lăng, ꞌmự lăng chắng tắt, tắt chắng au pay ta đảy đét. Đét, ꞌhâu phải đảo, đảo, ta ꞌmắn khổ đét chắng kin chắng chép, chắng ngon. Ăn ꞌnặn ꞌva ꞌquá đét lai ꞌmắn ꞌmôn mết. Khảu ꞌmắn ꞌcọ, khảu ꞌmắn tủn ꞌsự pay tá đét luôn. Song lả kháư dọn ꞌmá vảy ꞌhướn, chắng tắt, tắt chắng au pay tá nắng khêu, ꞌsự ꞌmắn chắng đi. ꞌCọ nẳng ꞌnị nẳng ꞌhím tau ꞌpháy, ꞌchu ꞌnhính sảo ꞌTáy ꞌngám tuổi 18, 20 pi, muôn dọn ꞌsé cúp ꞌsé ꞌvóng muôn ꞌmua ꞌnặp chaư. Săm níu ꞌchưa ꞌcốn ꞌkhẹ pom ꞌmá muôn ꞌmua ꞌnặp chaư muôn dọn. ꞌNhính sảo ꞌTáy ꞌnung dỏng cắp tháo sỉn sửa cỏm ꞌchiến ꞌláng, săm khăn chăn, níu ꞌchưa ꞌkhẹ ꞌmá dử dảm săm ꞌnặp chaư. ꞌLuống chăn ꞌngám sáng sương, pom cắp ꞌluống ꞌpá ón khăn van khong phủ ꞌcốn ꞌmướng ꞌLay, săm ꞌdệt hảư tón đin ꞌnị ꞌnặt níu ꞌkhẹ lai căm lai phường ꞌmá bớng ꞌlé dử dảm. Thân tôi đã ít nhất vài lần đã đến thị xã Mường Lay để tham quan và dự lễ hội. Khỏi ꞌcọ kỉ ꞌtưa khửn ꞌmá dảm thị xã Mường Lay, kéng ꞌsúm pang khánh thi bải ꞌhứa hàng én. ꞌMự cốc ꞌkhẹ khong pi 2021, ꞌmá dảm ꞌmướng ꞌLay, ꞌmí án lai tang ꞌchương ꞌvạy ꞌsự pay tỏn ꞌcốn ꞌhướn bản ꞌphướng, ꞌlưn ꞌsứa lỏ béng khảu sén. Pi ꞌnị béng khảu sén đảy téng ꞌdệt cắp lai ꞌluống, ꞌngai đi, pua pay tỏn ꞌcốn ꞌhướn, ꞌlưn ꞌsứa lỏ cuông ꞌnhám chiêng. Vảy chuông ꞌhóng ꞌkhẹ du lịch, ꞌpứng pi cai ꞌmá thị xã ꞌcọ púc ꞌchưa ꞌchu pang hội ꞌchiến ꞌláng sáng saư khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy, ꞌsướng kin pang then, khánh thi bải ꞌhứa hàng én, kéng sủng sửa ꞌnung ꞌnựa ꞌchiến ꞌláng, ꞌhịt ꞌkhóng tỏng chăn ꞌpo ꞌme ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn cuông phông. Khe ꞌmá khỏi ꞌlạ ꞌhóng ꞌlụk ꞌTáy Đón ꞌnị, ꞌmá khỏi ꞌsứ dú ꞌTáy Đón dú bản Hốc Cang, xã Lê Nư ꞌnị, ꞌsứ so khong dân tộc Thái, ꞌhóng ꞌmá khỏi ꞌsứ. Té ꞌchạu té đai ꞌmá, ꞌmá khỏi ꞌdệt kin ꞌmá ꞌtáng khẳng áo cóm ꞌnị. ꞌSứ ꞌmá ꞌtáng khẳng truyền thống, truyền thống ꞌhóng ꞌmá ꞌchạu. ꞌSứ ꞌmá khỏi báu ꞌváng đảy. ꞌSứ té ꞌchạu ꞌchạu đai ꞌmá ꞌsứ. Són ꞌchên ꞌmá hảư ꞌmá khỏi ꞌsứ ꞌmá khỏi vẫn sử dụng để ꞌdệt ꞌtáng ꞌmá ꞌtáng khẳng văn hóa ꞌnị. ꞌMá ꞌchạu ꞌsứ áo cóm ꞌsứ ꞌdệt nẻm ꞌnị, ꞌdệt săng hák khay ꞌsứ ꞌmắn thời sự ꞌsứ ꞌmắn ꞌlạ thay đổi. ꞌSứ ꞌmắn ꞌcọ phải ꞌdệt lá pay ꞌnọi ꞌnưng. Hák ꞌmá khỏi vẫn báu ꞌváng khẳng ăn thời sự ꞌsứ phải ꞌmắn ꞌmí mảu ꞌme ꞌnọi ꞌchoi ꞌnưng. Ăn phải ꞌdệt ꞌnéo đaư ꞌháu báu ꞌváng khẳng té ꞌchạu té đai đảy. Thị xã ꞌMướng Lay cắp ꞌluống ꞌmí bón kin dú chăn ꞌngám, ꞌnén văn hóa sáng sương, ngớn ꞌláng cuông phông, vảy púc ꞌchưa mả khay du lịch, cóp ꞌhôm ꞌphắn ꞌchoi sửa dăn pay ꞌmí đới kin dú ꞌmự ꞌhương ꞌnhô bang sáng sương ꞌsứa, púc ꞌchưa mả pe kinh tế xã hội. Pay ꞌlá ꞌMướng Lay, ꞌsúm khỏi ꞌlớng chứ chăm ꞌluống ꞌhung ꞌhưa chăn ꞌngám khong thị xã Trung Yên ban sáng. ꞌLớng chứ báu ꞌlứm ꞌluống Trung Yên dên sáng, nẳng cang ꞌváng ꞌnặm saư ꞌnguộc ꞌnguộc, pák ꞌpú bang ỏm. Hiếng ꞌphắng ꞌcốn bải ꞌhứa ꞌtố ꞌláng, ꞌmá ꞌtáng ꞌme ꞌnặm ꞌTé lay tiêu ꞌnhám ꞌchạu. ꞌNhắng chứ ꞌpứng chén lảu ải hòm, ꞌluống ỉn muôn ꞌsé ꞌvóng, kéng ꞌluống khăn chăn, pá ón khăn van khong ơi ꞌnọng phủ ꞌnhính ꞌTáy. Chả hên ꞌmự tao ꞌmứa dam, ꞌMướng Lay săm ꞌchí khăn chăn, níu ꞌchưa đảy lai ꞌkhé du lịch. Hák ꞌva ꞌcọ ꞌlớng hiêm pay đảy ꞌluống Trung Yên dên sáng, ꞌluống khăn chăn sáng sương khong thị xã, dú cang pá ꞌpú phông Tây Bắc.